හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. මේ බලගතු බුද්ධ ශාන්ති වාක්‍යය නිතර අසන්න. උදේ අවදි වන විටත්, රාත්‍රී නින්දට යන විටත් මෙය අසන්න. කායික, මානසික, ආර්ථික වශයෙන් ඔබට ලැබෙන ශාන්තිය, යහපත, දියුණුව හිතාගත නොහැකි. ඒ තරම් වාසනාවන්ත බුද්ධ ශාන්ති වාක්‍යයකි මේ. Namo sri buddhānaṃ jayatu jayatu jayasri. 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 Namo sri buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasrī. Namo srī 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 Jayatu jayatu jayasrī. Namo srī buddhānaṃ. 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 Jayatu